Arwydd efo Rob Nichols sydd hefyd yn gant. O, ni gweld Rob yn warfer o'r gamnit ffwrdd. Mae o'n deud ers pan mae o'n 19 oed, mae'r cymeriadau wedi mynd. Heb sylweddoli wrth gwrs I fod o'n un ohonyn nhw. A mae hynna'r un mor wir, ond yna chi, ynddi? Yna chi sôn am bobl fysa'n 100 oed erbyn hyn, ond chi mond yn hanner 100. Ac yn un o'r cyfeiriadau yna, siawns na does na. O, fi di gerdyn o'n Ond siawns na does na gymeriadau ymhlith y to iair I fath yn union. O, mae'n y gymeriad mewn plentyn. Mae'n y gymeriad mewn plentyn. Ond mae rhaid chi gymryd, trwyniad pwy oed un nhw, mae rhaid chi fynd i'w byd nhw, maes nhw. A mae rhaid chi fod efo nhw yn ei pethau pam ddwch chi yn cyweld yn nhw. Chi dyma well o neu rhyw rester fawr cyn mynd i'r rhywle, dwi eisiau gofyn hyn, dwi eisiau gofyn llall. Da chi'n weithiau I weld be fydd yr ymateb, a derbyn hwnnw. A mae'r cymeriad, peth ffôl iawn I ddeud bod nhw'n gynno ni, mae nhw gynno ni. Ond bydd rheini ddigon tebyg I ffordd I bawb arall. Slawer dydd o'n nhw'n unigryw yn oedden, o'n nhw'n unigryw iawn, don gyrraeg fi, haw, don law, wel so chi math llaw. Ac oedd e'n ysgwyd a'ch llaw chi, a boch eich penol chi'n mynd at 10 munud. Oedd yna ysgwyd allan trwyddo chi. Ac o'ch chi'n gwybod bod e o wylod calon yn meddwl y byd o'n chi. So cael cabod efo'r bobl yma. Mae'n dros o'r ebywyd. Dwi'n mynd I fentro gofyn cwestiwn rwan, a does gen I ddim syniad wedi'r ateb yn mynd I fod. Da chi'n sôn am mynd I fyd pobl. Un o'r doniau dwi'n meddwl sy'n ganddo chi ydy bod chi dipyn o gamilion a cenion. Dwi'n meddwl, a dwi'n yn siŵr, dwi'n sathru'r traed chi, dwi'n deud hynny neu feidio, ond mae'n tarod da chi ddim cweith wedi dod I siarad fath achos y bol eto, a mae gen I deimlad, da ni siarad o'ch chi am 2 awr, eich fysa chi. Ydy hwnna'n rhan o drio torri, o beidio dieithio Johnny Moch o Gwalchmaid? Ie. Trio siarad mor debyg o posib ydw. Rheswm nes I trio am siarad I hynny oedd, wneud yn saff yn bod nhw'n neall I, be o'n isio, be o'n I ddeud yna. Dwi'n cofio'n iawn wedi cychwyn wneud cefn gwlad a fi'n I aros dros nos ac gwerio di bach yn Llanberis, oedd neb yn nabod I lawer amser ni. Ac cnacio'r drws a gofyn, da chi'n neud fi am fi yn dyn tad, a wna'n i'n bryndo fel mochyn yn tatws yn dyn tad. O reit, mae cardyd, mae di chi'n chargio. A wedodd I o 7 yn noson, ond dwi'n isio plant. O diw. A mae'n un ateb yn mynd. O'n i'n ffordd ateb wedi mynd. Fe driau hwnnw malus. Ond, chwyd cocni ges i'n geni yn Llundain efo. Ac dwi'n siŵr bod y fidwraig amser ni sy'n gwybod bod fi'n mynd I fod mor gegog sy'n wedi hitio fi ar pen arall. Ond, sa'n ni rhaid o bleser I fi na fi'n o mam a dad mewn busnes ynde. A finne, o'n i'n y wlad yn 2 oed a fi'n ôl ar yng Wyliau. Un o'r chydig o fi'n adre ar Wyliau. Ac, the company now, I can speak like you, see? Oh, okay, it's bloody marvellous, you know. Ac dwi wrth y modd yn neud hynny, o'n I yn y sioe fawr yn hyn o'r byddwrnod, teulu Axwell's Cockney, Sganol Llundain yn ennill, wrth copi Cymru, Ciro Pawb, Cockney's Llundain yn ennill, cypan dros o Cymru. A mae fi'n cyweld am at Axwell, a dweud, Coblo, you did well. It was a marvellous stallion. A oedd e'n gweud, hey man, he's got better English than me. A mae'n oniol I chi. A mae hwnna'n automatic yn I de. Dwi'n lyco acen Sedro Falwyd ydy. A Shiben, wes. A wes. Chywod, ffarmwr, dim lawer amser I wneud i'n byd. Siam mynd rhaid. A mae Cymraeg dan nhw, Sir Gynarfon ar blwydd, hwn efo Sir Gynarfon. Na ges. O, wan wyl. A clamp o fanc fyny. A na, chybod, cymryd am, wel, dwyt ti, gwa. Cwch chi lawr I Sir Gyfreisio I waith, gwyn iawn. Mae'n rhyfedd iawn ydy. Am hwn I, nad oes rhaid gofyn am eich top 10 chi o'r cymeriadau. Hynny, tasan ni yn fynd trwy'r archif
A nid efallai, nid y Johnny Moch ar hyn da ni gyd yn gallu ei henwi. Lle mae'r perlais, os rhywun yma yma rwan, mae archifait i fi ar gael i mi bellach, ac fynd i'r Llyfrgell Genedlaethol a gofyn am weld unrhyw beth o'r archif. Yn lle mae'r perlau yna i fynd i chwilio? Unai o ran y cynnwys neu'r cymeriadau? Wel, o'n nhw berle, cyn bod ni'n mynd at hyn oed hyd y gwir yn de, mae nhw'n berle. Mae yna gymaint, mae pawb yn gwybod, wedi deud yr ioed, y naim newid. Mae'r rhaglen roedd, wel, fwyaf o thrill, os ydych chi'n derbyn y gair yn de. Y thrill i mi o Don Garreg yn de. Anwyldeb person, cawr o ddyn, ond dyn arbennig iawn. A wedyn, mae yna foi bach arall. Dim tebyg o ran maint i Don Garreg fi. Dwi'n meddwl mai dyna'r eiliadau mwyaf tyngedfennol y mywyd i. Oedd eistedd yn sedd fawr capel Edern yn Henllyn, capel Tom Nefyn. A'r hen wmffra'r hyn dwe yn gwybod eisiau gwyddio. Oedd o rhaid i mi roed ym hen lawr yn de. Mae'r hen wmffra'n gwyddio. Dyna'r munudau mwyaf. A mae yna lawer yn gwraig y cerddor y diweddar Mirion Williams. Oedd hi yn dyffryn ar dydwy'n yn y siop, Elinor Williams. Wych dros i 40 ac yn mynd ar y rown bapur efo beic a fynd ni dilyn i efo beic. Oedd hi'n fywyd i fi o hyd. A ges i fynd ar papur bro mwyn i gael lle bro mlaen o'i gwaith yn de. Mae yna gymaint ohonyn nhw. Y peth sydd, mae yna rhyw frand arbennig o bobl. Nath y Saeson, mae'r Saeson yn ei mwy o ffys na ni, dachon nhw de. Mae'n nhw ddynes fach, fyny tua Cymru yna bwle oedd hi. A me gwelwyd i ar dwy'r garw yn stroachan efo gwartheg a bethau. A dwi'n mynd i sôn ar y newyddion. Gyda hynny, ni sôn o'r raglen cyfres, radio. Wedyn, eithon nhw ffilm. Oedd y ddynes fach oedd hi'n arferchog. Ac oedd hi'n dangos y newid byd ac oedd hi'n fendigedig. Ond troiwch chi fewn i archif Caen Gwlad, mynnwch chi weld twr mawr ohonyn nhw. Maen nhw'n unigryw yn ei ffordd. A pobl sydd wedi cychwyn o chydig yn de. Ac wedi... Chwyd oedd y bobl na'n rhywun pan o'n nhw blant yn de, o'n nhw'n dysgu ac oedd dysgu parchu bobl eraill dim rhyw rithro gyma. Na maen nhw'n dod, swn i'n milco, swn i ddyn dewr iawn, swn i'n dechrau. Dwi wedi enwi'r ddau, a dyna mi'n un dim mwyaf Johnny Moch o threswm yna. Oedd y twrci'n dydwyd o, a mae rhoi wy i fi, hwde. Geid i dim o'n un, geid i'n ediawr i'r remp yn o'n de. A wedi ffoi fyw ar un oed. A chi'n sôn gyda wedi bod y cymeriadau yn dal i bod, chi sôn am addysg, efallai bod nhw'n mynd yn bobl fwy sophistigedig, neu falle dod yn fwy cyfarwydd ar cyfrwng, ynddo? Achos falle bod llawer o'r bobl yma, Johnny Moch neu Pryd, falle ddim mor gyfarwydd ar gwylio bobl ar dyledu. I fynd yn ôl rwan, i gychwyn yr archif fawr yma, hynny di, dwi'n siŵr ar gychwyn Siôn a Sian, oedd y syniad o ymddangos ar dyledu neu'r broses, hynny di, mae yna rhywun yn pwyntio'r camera at rhywun. Byth a hefyd, mae yna ddau yn gwylio ni yma rwan. Oedd bobl ddim yn gwybod be oedd yn dod allan y pen arall, mae'n siŵr, na gyda. O, na. Ddim o'r gyfarwydd ar broses, felly. Siôn a Sian yr raglen gonest iawn, chywed. Pan o'n nhw gweld bod modd yn ennill 1000 o byned iawn yn gweud y gwir. A wy'n cofio, dal, gweinidog parchus yn dweud celwyddau. A i mi enio, a chwarae teg, a dyn bach oedd ei continiwyd. Gofyn i'w raig, be fydd y gŵr yn gwisgo fynd i'r gwely, pyjamas, un darn neu pyjamas, trwsus a cod, jacket ynddo, neu dim o gwbl. A me ddedodd hi, dim o gwbl. Chi? A mae'n ted allan y bocs a cwestiwn, pyjamas, o un 2 ddarn. Ac mae gollodd 1000 o byned. Ac un arall, pregethwr oedd hwnnw fi. Gofyn i'r wraig sy'r gŵr y calanwyd. Be fyddai yn cymryd ffisig, swyddogol y meddyg, llaeth a lemon, neu dŵr berwedig a mel a digon o whisky na fo. A fi roedd y digon fewn gan bod yn wefyd yma. A mae hi'n dweud,
dŵr a digon o whisky nhw, yndi. Mae'n dod allan llaeth a mel. A na fil o fyny arall o'r Gwynid Ogion, mae gan i gon o dal o dod eitha wrwydd o'r Difyr. Achos